A razmišljam nešto. Mi Crnogorci, Srbi i Bosanci, mislim da nema četvrte zemlje na svijet. Gdje je još ostalo da kad ti je dužnik, znači dužan ti je čovjek pare, ti treba da izmisliš jedno 5-6 razloga dobrih, da slažeš, da izmisliš kako ti je neko bolesan ne bi li ti ovratio pare, inače će ti ih kurac vratiti. Majko mila, što me nerođen neđe u Švedsku da se ubijem iz ove meteoropatske depresije, ovako ću se od ludaka ubiti. Brate, veli, baš mi hitno trebaju pare, bolesna mi je ova, ona, veli, brate, znam, vjeruj mi, naše veli da 100 puta si mi pa na pamet, tačno veli, da mi je da imam pare, odmah bi ti ih veli vratio. A čim ih veli dobijem, čim ih imam, eto, ako ćeš mjerovat, veli, mene trebaju.